Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 3 Temmuz 2019 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Çok rahatsızım. Çok kötü durumdayım. Bağırsaklarım çok kötü bozulmuş. Onun acısını ve sancısını yaşıyorum. Ne konuşalım? G20 zirvesine gitmiş bizim liderimiz. Orada 100 tane Boeing uçak almaya karar vermişler. S-400'lere istinaden. Yaklaşık 45-50 milyar dolarlık bir alışveriş. Paramız çok, ekonomimiz mükemmel. Türk Hava Yolları'nın uçağa ihtiyacı var ve biz de bunu almaya karar veriyoruz. Nedir abi bu yani? Ayranın yok içmeye, tahterevanla gidiyorsun işemeye mevzu. Yani uçaklar boş gidiyor, fiyatlar yüksek. Şu bu derken 100 tane daha uçak alacaksın, Boeing alacaksın hem de. Bilemiyorum, söyleyecek söz bulamıyorum. Neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Zaten yaşıyorsunuz.